Suurbritannia kuninganna Elisabeth II tähistab tänavu 60. valitsemisaastat ehk teemantjuubelit, mis kulmineerub sel nädalavahetusel suurte pidustustega. Elisabeth II on pärast kuninganna Viktoriat esimene Briti monarh, kes on nii kaua troonil püsinud. Pidustused algavad laupäeval ja kestavad 4 päeva. Punasteks puhkepäevadeks on kuulutatud ka esmaspäev ja teisipäev, et kõik saaksid täiel rinnal pillerkaarele kaasa elada. Ma seisan otse kuninganna kodu Buckinghami palee ees. Terve London on ehteis ja mulle tundub, et kuninganna juubeliks valmistutakse isegi rohkem kui eelmine aasta kuningliku pulmael. Vähemalt sellise massiivse lavaga ei olnud mullu kuningakoja esine Victoria mälestuskuju dekoreeritud. See esinemispaik läheb kasutusse esmaspäeval BBC korraldatud kontserti ajal ja läheb kaema ka kogu kuninglik perekond. Kõige suuremat elevust tekitab rahvaseas, aga pühapäevane rohkem kui 1000 laeva rongkäik Thamesi jõel. Tohutu vettehiiglaste armee saadab kuninganna eriliselt kaunistatud praami. Alused, mis ei mahu madalate Londoni sildadelt läbi, kogunevad siia Tower Bridge ümbrusesse. Juba liigub ka ringi üleni Suurbritannia lipuvärvidesse riietatud tegelasi. How do you celebrate Diamond Jubilee? Oh, I'm going to the Lower Thames. Hopefully I'd like to come down and see some of the like coming down the Thames on the boat and I would love to go to the concert but I'll probably watch it on television. What about you? Yes, well we're sisters. She's visiting from America. Did you just come from States to see for the Diamond Jubilee? Yes. Ühed lisavad, et on juba praegu elevil, sest nägid just hetk tagasi kuningapere lahkumas Buckinghami paleest. Ka 93-aastane Joanne tuli oma silmaga üle vaatama kuningakoda enne suuri pidustusi. Do you remember when the queen was coronated? Yes, I do, because I'm 93 now, so it wasn't so long ago. Well, we just got television. We looked at it on television, and then we built it down to the station and got a train and tried to take part in it. Mõnedele noorematele brittidele kuninganna, aga nii palju korda ei lähe. If I weren't working, I'm going to be working, but if I weren't, I'd be drinking and being merry, but the actual queen herself would not be in my mind. Eestlased saavad saareriigi pidustustele kaasa elada esmaspäeva õhtul. Siis kannab ETV otse üle Elisabeth II troonijuubelile pühendatud kontserti.